Social media o কিছুদিন sigang kaisa video viral wngkha viral video ni mangpili wngkha kaisa air balloon hot air balloon ni testing ni doran paraglider khoroksa rasio ba dwkhaya kwchai thangwi 80 foot sakani tola kwlaiui thike hinui kaisa video tabuk social media o viral wngwi tongmani hinkhe o viral video boroni hatika salaimani twi kisa kok norok naitong di ani channel o paisa. Samangka viral video ni mangpili wngkha Rajasthan ni bara no kaisa hot air balloon ni testing khlaijaka hinui testing o khoroksa paraglider tongmani paraglider bo air balloon testing khaikhe puro bo dwkhwi bai baksa uriui thangkha samangkha 80 foot ucha bo dwkhwi bai baksa uriui ba sotonjagui twilang thangkha ulo 80 foot ucha o thangwi dwkhwi choui tolao kwlai thangkha amo bo belai no serious babe ahoto wngkha ulo bono hospital o twlangkhai thikya hinui doctor rok sai rwkha samangkha thwngya paraglider ni mung Basudev Khatri hinui. Hingkhe social media o video salkisa swkang jehe no viral wngkha hingkhe norok bai haima tongjakha o video chajakha like subscribe share khaidi de haite bo kotal kotal video rok manani bagwi.